Funsionáriu farmasista iha Hospital Nasionál Guido Valadares ho inisiál BDC komete krime falsifikasaun agravadu, tanba arguidu BDC manda mensajen ba sasin FZC atu foti atestadu médiku. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili iha kinta-feira, loron 15 fulan Janeiru, tinan 2026, hala'o julgamentu ba krime falsifikasaun agravadu ne'ebé mak komete husi arguidu BDC. Iha audiénsia ne'e, arguidu konfesa imparsiál katak, iha momentu ne'ebá, nia manda duni mensajen ba sasin atu manda kartaun eleitorál ba arguidu atu halo atestadu médiku, tanba arguidu nu'udar funsionáriu iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Arguidu konfesa, objetivu arguidu halo ida-ne'e atu ajuda sira, no la iha intensaun seluk hodi buka riku, no la'ós atu esplora sidadaun sira. Arguidu konta iha momentu ne'ebá, arguidu halo atestadu médiku ho kondisaun lanu, nune'e karimbu ne'ebé mak arguidu uza ne'e karimbu antigu nian katak falsu. Nune'e iha loron hanesan mais ou menus iha oras tuku 4 ou tuku 5, sasin FZC ho CS lori sira-nia kartaun eleitorál, inklui sasin J nian tau iha mapa kór azúl, inklui osan dolar 10 no lori ba hein iha kampu futeból Taibesi, no entrega diretamente ba arguidu. Tuir prosedimentu ne'ebé iha bainhira emisaun ba atestadu médiku, tenke tuir pedidu husi pasiente sira, nomeadamente ba karta kondusaun, sertifikadu bom saúde, ba servisu, no estudu dokumentu sira inválidu, ba defisiente sira, ka ba funsionáriu reformadus depois halo diagnoza hodi emite ba atestadu médiku, tuir nesesidade pasiente sira-nian. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post.